ntate wa ka le Matekane ha ke utlwa mfa letho le ngollang ha ke a kgolebele nna le hlile ibe ke tla araba sepolotiki ke be ke arabele se boitshukudi ke araba ntlha tse pedi taba tsa ileng ka tswana ka mo re le baitshukudi ntate Matekane ha ke utlwa ga araba ntho ha reng ke re tla etsa tjena tabeng tsa gona ntse re mo fileng tsona tse ding re itse re kopana le Matekane o be ho hong ho tshwarang tafoleng hobane le nga se go baitshukudi ha ba tsebe ha ba yo ka ga toropong tsa ba bona ntate Matekane o na le mo gwa go kopa re etsetse mekhukhu a re etsetse ntho tse ding tse tshwarang tle re tseba hore re lo mo kgetha tle re tse ding tse re mo sielang tsona gore ha ka busa ebe sentse le go santse a tseba ditlhoko tsa gona fa lona tsena re go bele ho hong a re etsetsang hona jale re ne re ntate Matekane hape ne re lebeletse hore ona ntho engwe hape re tla e fumana ka mono re le baitshukudi jalo ka re ile ra e fuwa ke ntate Mokhothu nna ke le DC ke le go botata ka mona ka stopong ne ke lebeletse go ntate Matekane a khola tla hlahlama ntate Mokhothu latela ntate Mokhothu be ke nyeftile ha re ne re mo bitsitse re la ga bona a entse phapanye kholo haholo ho baitshukudi o la reka dintho tsa baitshukudi tse ngata a sa batlolotse ba gona habe o na yo rekisa 2 ranta go gona gore ke 3 ranta ka ba 5 ranta o na e reka ile jwalo go re ntate Mokhothu entse phapanye ngata phapanye kholo haholo bophelo ba baitshukudi tsatsine la tlileng ka mono ka lona a ba fala ba bang bana ba bo gone stoko sa hore ba tsamaye ba lo pheya ba bang ha ba lla ba ga rena le stoko sa hore ka nama leng a ntsha tšhelete hepo go thonga ba fa yona ile gore ke le ka go bontsha ona le Matekane ne ke lebeletse go ka nnete yena ha fihla ka mo e tla ba hona nako re tla follow go thaya ka net a go le fole mona ke re le fedi le se di 100 rand fela ba isukudi fela ke re ka net le se le apole fela ka ntate Matekane ha e reka ihle mashabi ka tabeno nna ke le mmere tsheditse wa le go botata ke tshwara